Hei ja tere tulemast tagasi vaatama Eesti kõige ägedamat filmisaadet, see on Duubel. Ning paneme kõrvale nädala soovituse, nädala hoiatuse, lihtsalt räägime. Näost näkku. Täna on teemaks selline film nagu Surelikud masinad. Seda reklaamitakse hästi palju Peter Jacksoni nimega, kes on muidugi selle asja produtsent. Noh, nagu me teame, siis reklaamitav nimi ei pruugi ühtida ülejäänud produktiga. What is that? That is London. Esmalt. Film räägib sellest, et on olnud kerge maailmalõpp ära. Inimkond on ennast jälle taaskord üles ehitamas. Tehnoloogia on arenenud või taand arenenud olenevalt, kelle seisukohast võtta. Punkti, kus linnad on ehitatud suurte masinate peale. Inimesed väga paigal ei taha püsida, vaid sõidavad oma suurte linnadega ringi. Samas on olemas ka nii-öelda nende vastased, ehk siis inimesed, kellele meeldivad linnad, mis paigal püsivad. Üks suurtemates konfliktides kogu filmi vältel ongi see, et liikuvad linnad versus paigal olevad linnad. Kui me hakkame otsima mingeid inspiratsiooniallikaid, potentsiaalseid inspiratsiooniallikaid, siis surelikud masinad oleks just kui sõrmustisand, Matrix, veits Mad Maxi, Bioshock Infinite, see on arvuti mäng, kes teab, see teab. Ja siis see on lihtsalt kuskile blenderisse lastud ja võibolla natuke sõrme otsaga puistatud sinna seda Twilightiliku või mis on Maze Runneriliku noorte siukest hõngu. Muidugi on olemas sellised klassikalised naljad, kus vaadatakse nii-öelda mineviku, ehk siis meie praeguse oleviku riismeid ja tehakse nalja selle üle, et siin oli mingi ekraani ajastu ja siis on need katkist iPhone ja palun, ärge lõhkugi ära meie kujusid Ameerika suurtest jumalatest ja siis on seal minionid. Fun fact, kogu see maailma lõpp põhineb sellel, õigemini sündis nii, et kogu inimkond alistati mingi suure relvaga umbes, või isegi mitte umbes, või täpselt 60 minutiga. Ja see on üpriski sarnane sellele, mida näitas meile selline klassikaline väärt film nagu Battlefield Earth. Ja see jumaluste nali, see on täpselt sama asi, seal oli ka see. Nii et juba see ei tõota head. Tegelikult oli see natukene huvitav. Visuaalselt on surelikud masinad tegelikult päris põnev film ning siin on jõhkralt potentsiaali sellele, et valmis ehitada üle pika aja tegelikult järjekordne triloogia, mis oleks ka nii-öelda eepiline, aga kuna tänapäeva vaatajate tähelepanu võime ja kannatus on peaaegu et olematud, siis üritatakse kõik kogu tegevus pressida üks 2,5 tunni suurusesse blokki, mis tähendab seda, et kõik erinevad jutud, mis siin on. Ehk siis üks neiu otsib kättemaksu oma ema surma pärast, üks noormees leiab selle neiu ja siis nad armuvad sellepärast, et Hollywood. Siis on vastupanu liikumine, siis on veel erinevad pisemad suuremad süseeliinid, mis kõik peavad enne valmis saama, kui see 2,5 tundi läbi saab ja seda oleks saanud niivõrd palju paremini teha, kui see oleks triloogia, kui see oleks kas või kaks osa. Kas seda filmi peaks kinno vaatama minema? Pigem jaa. Sellepärast, et nagu ma ütlesin, visuaalselt hästi äge. Näitletööd on kõik näitled on teise järgulised. Sorry, nii see on. Storin on natuke klišeeline, samas aga huvitav. Muidugi on sellist hollywoodiliku juustu ja pläusti, aga kui sellest kõigest läbi sõrmeda vaadata, siis tegelikult on nagu suuke tore asi, mille kõrvale popkorni nagistada küll. Why not? Mine kinno. Ja see oli Duubel, kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau!